Gampang bae sih, Mon. Bang, abang mau kemana, Bang? Lah, lu nggak boleh aja ngeliat gubuk pakaian rapi, emang kenapa? Ya bukan, abang harus sehari-harinya rapi banget. Yalah, begini aja lu, gua dibilang rapi, sah. Apalagi gua pakai jas. Udah kebakaran jenggot kali lu. Abang orang biasa-biasanya segala pakai minyak wangi, tengah-ngari begini ini, sampai nyedak banget kayak hidung, Bang. Ya lu, nah belum beli minyak wangi hari ini aja, ya gua semprot-semprotin aja ke badan gua. Ya, sama gua beli dulu buat orang di saya, bukannya buat abang. Ya daripada awak gua sangit, kita kan malu, juragan awak gua sangit. Dan lu juga kan yang jadi omongan ntar. Abang mah jajan punya kelihatan nih, romannya dandannya beda dah. Ya buta, gua kagak ngeliat mah. Kan gua bisa ngeliat jalan. Kan begitu bae lu curiga bae lu. Abang lu ngomong ngegas mulu. Lu. Buset, tadi lu berhenti ngambil rokok ginian? Lah iya. Ya ilah, Mon, jangan kayak orang susah lu, Mon, gara-gara rokok puntungan lu ambil. Ya namanya juga lagi orang, nak, ilah. Lumayan. Ya nggak gitu juga, men. Yaudah, ntar sisain gue ya. Bang, ngomong-ngomong anak kita ini, Bang, si Jalu bagaimana, Bang? Bodoh amat, gue nggak pikirin. Anak bandel mah. Abang sama anak lanang segala begitu ada bodoh amatnya. Lantar kamu ngapa-ngapa dia di jalan, Bang? Orang udah gede, biarin aja. Itu anak susah diatur, didikan lu tuh. Maksud gue begini, Sa, biar dia tahu arti kehidupan, biar dia tahu bagaimana cara nyari uang. Ini maunya duit, bah, duit, bah, be, minta duit, be. Apa-apaan? Ya bukan begitu, Bang, namanya anak muda mau wajar kali, Bang. Abang juga ngerasain kan dulu muda gitu. Ya gue makan karena gue berpikir, jadi gue berhasil. Ya abang memang berhasilnya memang warisan dari orang tua abang. Lu kan gara-gara mau sama gua kan, gara-gara gua orang kaya. Kagak juga, Bang, lah. Lu mah kalau kagak jadi sama gua mah nggak bakal laku lo sama orang. Nah kagak, Bang, yang demen kesama banyak. Emang ada abang apa sih, Nyak? Be, bercanda bae romannya. Tuh babe lu tuh, ngajakin ribut mulu. Bujuk buset lu, Put. Babe lagi ribut lu kada bercanda. Tuh, nyala tuh. Ih, panas amat ini busa. Set. Gudang garam sampai kebakar pisan. Ilah, orang apa? Ilah, gue masih bisa itu. Beli sepan lagi mah. Lumayan. Satu. Apa lagi? Terus akalin, Bet. Panas banget ini bibir gua. Beh, bagi duit, Beh. Buat apa, Neng? Jajan. Tuh, duit babe banyak, Neng. Lembar baik. Nggak boleh, nggak bocah wadan megang duit babe banyak, Neng. Lembar baik, Neng. Nah, gitu dong. Makasih ya, Beh. Iya. Gitu. Beh, motor kapan datangnya? Lama banget. Udah gua pesan. Buat lu mah, apa yang kagak sih? Kan capek Putri, Beh, jalan mulu. Iya, pokoknya begini. Buat bukti kesayangan Babe mah, gua udah Babe pesenin. Tadi Babe pagi-pagi ke showroom kasih mutu. Lu tenang aja Putri mah. Udah, pokoknya besok harus ada ya, Beh. Ya, ah. Lu dengerin tuh sama Babe lu beliin motor. Makanya bantuin minyak tuh benah apa tuh piring, ntar kalau punya laki jadi enak. Iya, Nyak. Udah lo, Sah. Yang nyuruh si Putri lu gawe lu buat apa sih lu? Badan lu gede banget. Yaudah, Nyak, Beh, Putri main dulu ya. Ya. Babe sama Nyak lanjutin aja bercandanya. Ujung buset, orang lu berantem, kagak bercanda. Udah hati-hati lo. Ya, Salam. Neng. Ya, Assalamualaikum. Salam. Salam. Bang, lu kasih Putri mah minta duit gampang banget. Ya elah, Sah. Itu kan anak kita atu-atunya Pak Don, si Putri, anak kesayangan. Kan anak lu, anak gua juga. Gua ngebikin, lu ngandung. Ya bukan begitu, si Jalu juga anak kita kan, Bang. Emang tapi gua gedeg aja ngeliatin hawanya. Kagak Dikasih nih. kagak dibikin resep ya, gua ngeliat bocah Jalu. Ya nanti juga dia balik, biarin aja, nanti juga balik dah. Buset. Enak, Jom. Apaan tuh, Jom? Ya iya emang begini sarapan gua mah. Lagu bener. Enak terus lu mah. Iya, lu pun dapat kue ulang tahun pun harus ulang tahun doang. Bisa lihat kan? Tuh. Kenapa lu senyum-senyum? Ah, gitu ya war-war gua. Pugu. Ya ilah. Coba, coba. Udah nafsu gue madangnya. Ilah kalem ya tuh madangnya masih banyak noh di rumah gua. Sombong banget lu. Ini beli makin duit warga bukan ini. Ya, ilah tinggal makan doangan juga ngomong baik. Set enak juga nih. Sini-sini Com, beginian Com. Beli rokok, Cong. Yang dari tadi orang rokok lu. Lah kuat. Ya habis, Com. Apa yang udah isi tuh? Lah, Nih, kayak begitu, Com. Kurang gitu, Com, jadi orang mah. kapan lagi nyenengin pakir? Ya bagian gua dikata aku juga, namanya orang susah. Ya lu doang mau susah gua mah ora. Ya makanya itu ngobrol sama gua tuh si RT. Begini juragan katanya. Si Tekel nih ketangkep. Cuman sama Baba Jiun diserahkan ke RT. Lalu minta begawean. Terus gimana tuh, Bang? Lah itu punya mau dijadikan hansip kampung. Lah gua khawatir. Waduh, Bang, pas maling jadi hansip. Makanya itu paling jadi hansip malah leluasa dia. Ya udahlah begini. Gua mau keliling kampung dulu. Ya udah, Abang sekali ngomong ke RT. Ya iya nanti gua bahas lagi sama masyarakat lah. Kalau perlu gua kasih titi jadi hansip gitu. Ya. Udah gua berangkat ya. Ya udah, Bang. Hmm. Hati-hati ya, Bang. Yuk, Assalamualaikum. Salam. Iya. Mau banget lu. Dikit nih, udah ada. Lah goceng kan dapat 4, Mon. Tukang warungnya ini naik harganya. Dapat 3. Pakai datang lagi lagi arisan. Assalamualaikum. Salah, main bu. Mai. Ngomong-ngomong saya lagi arisan ya. Itu sekarang tanggal berapa, Bu? Tanggal berapa? Tanggal 20. Katanya arisan tanggal 5. Lalu deh ibu mau ngasih buru-buru, biar saya nggak bolak-balik. Kan sekarang mah ada aja duitnya buat yang lain. Buat arisan mah jatahnya nanti tanggal 5. Oh. Bu, saya dengar-dengar kabar itu ansip dijadiin maling. Salah ya? Maling dijadiin ansip. Iya sih tadi dengar-dengar bapaknya ngomong sama Pak Jiun begitu. Bukan Bu, itu tetangga udah rame banget Bu, pada ngomongin Pak RT. Itu Pak RT kemana pikirannya katanya? Udah tahu maling dijadiin ansip katanya gitu, kata dia Bu. Gimana itu kalau udah begitu Bu? Cepet amat nyampenya itu berita. Perasaan baru ngomong tadi. Ya namanya di kampung Bu. Pokoknya kalau di kampung mah kalau ada apa-apa udah paling heboh Bu di kita mah. Cuman saya juga orang enak itu RT udah omong-omongin begitu, saya kesel jadi saya juga Bu. Iya ya, RT udah kebagian jeleknya lagi baik ini urusannya. Bu, kalau bisa mah bilangin sama Pak RT jangan si Tekel suruh jadi ansip lah. Ntar takutnya orang aman kampung. Ya udah tuh ntar saya coba ngomong lagi sama bapaknya ya. Ya udah kalau gitu mah ya Bu, saya ngomong-ngomong ini saya mau sekalian pamit ya Bu ya. Oh iya Bu. Ya udah ya. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi gua denger bapak gua ngomong katanya inian si Tekel menjadiin hansip. Hah? Si Tekel jadi hansip? Iya. Buset. Bener-bener tuh bapak lu mah. Aduh. Orang pikirannya. Nyesel gua milih bapak lu jadi RT. Lah tukang nyolong jadiin hansip. Masih bapak lu? Orang tahu gua juga itu jalan pikiran bapak gua. Kalau emang si Tekel bener jadi hansip, gua mau gua amuk bapak lu, Com. Bapak lu dah. Ayo tenang be, ntar gua bantuin nih. Ngamukin bapak dia. RT sih orang pikiran gua bisa.